John chapter 12, verses number 23. Jesus answered them, saying, The hour has come that the Son of Man should be glorified. Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. So the Bible is telling us about a seed of a corn that falls, or of a grain that falls, and if it doesn't die, the Bible says it remains alone. And here Jesus was actually doing a presentation of himself as the seed. He says, if I happen to fall down on the ground and I do not die, I will literally remain alone. He was doing an introduction of himself as the seed. And I was actually looking at the post as I was saying earlier on. I would say it spoke to me as I saw that seed germinate. He says the time has come for a son of man to be glorified. And the Son of Man is glorified by when he dies. And remember, according to the Proverbs chapter 14, verses number 28, the Bible there, it says, the glory of kings is their subject. There's the reason why Jesus at the time and the hour has come for the Son of Man to be glorified, because the glory of kings is their subject. The glory of the old man is their gray hair. That's what the Bible is teaching us according to the Bible, the book of Proverbs. It says the glory of kings is their subject. And which is he says the hour has come that the Son of Man is glorified. And we have got, you like it or you don't like it, we have got to prove a case of Christ as the wind in the wind, because we only glory in his glory. Akwenzakala ukuthi sikhazimuliswe outside his glory. We glory in his glory. Niyakhumbula in the day of transfiguration, ngenkathi kwambuka uMose, kwambuka no-Elijah, and uJesu was at the peak of the mountain. I remember you know the story. And the Bible says, what I Peter, no James, no John, but people. And it says when they got to the peak of the mountain, then Jesus got transfigured. Kahle kahle, remember, siyazi ukuthi kunethuna likaMose, and siyazi ukuthi u-Elijah wathathwa. And when they came, other people says they came to be, they came into the glory, but they did not come into the glory. They came to be glorified. Because the King of Glory was already there. Yabo? So uMose no Elijah came to be glorified. And that's the reason why uthola uPeter sekathi asingabe sisehla entabeni, because kunenkazimulo la, asale sakha amadokodo. Now ngifuna uyibambe leyo part, because uJesu meke ekhuluma uthi isikhathi sesifikile la khona khona indodana yomuntu ufuna ikhazimuliswe. Now uPeter ufuna ukuthatha advantage of the glory. Nami, if I were him, I would do the same. You remember after Moses had erected the tabernacle of gathering, the Bible says then the cloud rested upon it. And it says, and the glory of God filled it up to the brim. Niyayikhumbula leyo part? Bese ithi iBhayibheli, it was impossible for the priests and the high priest to enter and do their daily services, because makukhona inkazimulo uNkulunkulu uyazenzela. He's not relying on any priest. That's the reason why when the cloud rests upon the house, he fills it up with the glory. And when he fills it up with the glory, no priest, no high priest would ever be able to operate or function, because uNkulunkulu ozenzelayo. Ningakhohlwa ngenkathi bekhazimuliswe entabeni lapha enzansi, abafundi babhizi bazama ukukhipha idimoni, aliphumi. So mekethi uPeter masakho, uJesu uthi no, asikwazi ukungakha at the peak of the mountain, because the assignment is actually not at the peak of the mountain, but the assignment is right at the bottom. Kahle kahle indaba ndaba isonyaweni lentaba, ayikho esiqingini sentaba. Esiqingini sentaba we see the glory, but at the bottom of the mountain we see an assignment. So ngiyayithanda le part ethi, athi uJesu, now the hour has come. Angithanda le part ethi the seed to start afresh. Kufuna kube khona imbewu ehlwanyelwayo, because we are only going to be able to grow in his glory. Akekho noyedwa umuntu ozikhazimula yena. Wonke umuntu okhazimulayo ukhazimula according to the glory that he reflects on. Nina nifunda kakhulu amaBhayibheli, sengisho nifunda kakhulu amaBhayibheli. Manezi iBhayibheli incwadi lamaKorinte chapter 1 verses number 3. I mean, abaseKorinte besibili chapter 3 from verses number 14. Ethi iBhayibheli uma ngabe sifunda uMose asifani nabo. Nabo bekade bethi befunda uMose nobuso bemboziwe. Nikhumbula leyo part? Lithi iBhayibheli thina uma ngabe sifunda uMose ubuso bethu sibufunda ngobuso obumbuliwe. We get a revelation. Bese athi siyabuka njengasesibukweni inkazimulo kaNkulunkulu, bese lithi siyaguqulwa isimo sethu sifaniswe nesakhe, bese lithi we advance with him from a degree of glory into an elevated level of glory, meaning for us to can be able to move from glory to glory, we need to reflect on his glory, because nobody can glory on their own, but we glory in his glory. Uyabo, yabo, siyakhazimula kodwa sikhazimula enkazimulweni yakhe. And therefore the case of Christ is the word in the word ought to be proved. We have that assignment of proving the case of God. So there's a presented case that ought to be proven for Christ as the word of God in the word, because uKristu ukuze simazi kufuneka sazi ukuthi uyindodana kaNkulunkulu that is given to us, but in the volume of a book. That's why zonke ezinye iy'ncwadi oy'fundayo zikahle, ziyasiza, kodwa ayikho incwadi efuneka i-substitute ukuthi ufunde izwi lenkosi, because uKristu is given to us in a form of the word. That's why according to John chapter 1 verses number 1, the Bible says, "In the beginning was the word," bese lithi, "The word was with God." Lithi ekuqaleni ulizwi wayekade ekhona, ulizwi wayekade enoNkulunkulu, bese lithi ulizwi wayekade enguNkulunkulu. Now ufuna ubambe leyo part, because liqala ngokuthi libaveze bobabili. Lithi uNkulunkulu ekuqaleni wayekade ekhona enolizwi, bese lithi ulizwi waba uNkulunkulu. La nto isitshela ukuthi uNkulunkulu kunomuntu bekade ekhuluma naye. We can prove that according to Genesis chapter 1:26. Ethi iBhayibheli uNkulunkulu wayesethi masenze abantu ngomfanekiso wethu, bafane nathi, basifuze, ngoba ekuqaleni ulizwi wayekade ekhona, ulizwi wayekade noNkulunkulu, kodwa ulizwi wayekade enguye uNkulunkulu. Kusho ukuthi eqaleni bekade khona ulizwi hamba noNkulunkulu, kodwa before long semasithi siyabheka azange sisambone uNkulunkulu, sabona sekunolizwi, or azange sisambone ulizwi, sabona sekunoNkulunkulu. Ile yaphathi, "And Enoch walked with God until he was not." Kahle kahle ithi iBhayibheli u-Enoch wahamba noNkulunkulu so much that uNkulunkulu wayisulela kuye. Abantu bekade bembona ehamba noNkulunkulu azange basabona ukuthi uNkulunkulu muphi, kodwa u-Enoch wayekade eyi-representation kaNkulunkulu. So nobody reflects in his glory, but everybody that glories, glory in his glory. That's why ku-critical, especially kule season la khona kuney'mfundiso ey'ningi, kubalulekile ukuthi sazi ukuthi sihamba nobani, and we ought to prove the case of Christ. Into eyenza ukuthi sibambelele kuKristu ukuthi simprovile uKristu ukuthi ungulizwi likaNkulunkulu according to the writings. So we prove the case of Christ as the word, but we don't prove it anywhere else, but we prove it in the word. Sizokwazi ukuthi sibe nabantu abangathathwa yiy'mfundiso ey'phithakele ey'gcwele ama-social media, because lapha ngaphandle kunamaphimbo amaningi akhulumayo, and you need a group of people that you know ukuthi they are grounded, they are sink in the word. We are proving just the case of Christ as the word in the word. Simprove ukuthi ungulizwi likaNkulunkulu, simprove ezwini likaNkulunkulu. Listen to this, First Christian Church. Ayikho into ezo maningi aba amabandla la ngaphandle, maningi ukubhubha amabandla. Umuntu nomuntu ozizwela ilukuluku uyahamba hlobo umkhukhu, umuntu nomuntu ozizwela into engazothi amavesi ethu uyahamba. Maningi amabandla, kodwa into ezokwenza ukuthi nahluke is proving the case of Christ as the word where in the word. That's why ithi iBhayibheli kwakade khona ibandla laseThesalonika, bese kuba khona elinye ibandla laseBheriya, bese ithi labo abaseBheriya bekade bandlule kakhulu uma ngabe beqhathaniswa nabaseThesalonika. Bonke bekade bekungamabandla, bonke bekade bakhuluma ama-English, bonke bekade begqoka ama-piece, but i-problem ukuthi lapho abanye bekade beyingcwele kunalaba abanye. Ngifuna ukuletha le presentation ukuthi uyathanda uthandi, there will always be a better church. Ngaso sonke isikhathi kuzoba khona ibandla elingcono, kuzoba khona ama-worship team angcono. Uma ngabe i-worship team yala ebandleni ayifaki isikhathi to make sure ukuthi they respect the times ama-rehearsals and they take i-criticism ngendlela e-positive, e-right, kungabe abantu abasheshe banqala uma ngabe sibetshela ukuthi angizange nenze kahle last Sunday, and put in some work, you will always find out ukuthi lapha ngaphandle khona ama-worship team abheke. Because there will always be a better church. Uyathanda uthanda, kuzoba khona ibandla elingcono. That's why mele khuluma uPaul uthi laba baseBerea bekade bengcono nebeqhathaniswa nabaseThesalonika. So amabandla siwabeka lawo ekekini, si-check ukuthi yiliphi elenza kangcono. And the most often than not, you'll find ukuthi people will always follow a church that is doing better. So ningasoli abantu uma ngabe bedecide ukuthi bathathe iy'mali bahambe beyokhonza ama-ram, uma ngabe we are not going to up up the game. And into ezosenza ngcono is proving a case. Kuthatha ukuthi siprove icase kaKristu ukuthi ungulizwi ezwini. So you put in some work in the word. You do some reflection in the word. Because iBhayibheli mesibuka njengoba sesibuke inkazimulo yakhe ezwini lakhe, siyaguqula isimo sethu, sifaniswe nesakhe, bese simuva naye enkazimulweni, ukusuka kule nkazimulo kuya kwenye inkazimulo. So ngicela ukuletha le challenge bese ngiyahamba ngemzini waseduduze, ukuthi Faith Christian Church, for a seed of a fresh start, you don't need a super magic, you need reflections. Mustadisha kahle iBhayibheli according to Revelation chapter 19, iBhayibheli likhuluma ngenkweli yehashe, lithi iBhayibheli, ungakhohlwa, le nkweli yehashe icishe ifane nale nkweli yehashe ekhuluma ngayo ku-Revelation chapter 4, elithi iBhayibheli chapter 7, elithi iBhayibheli kade kukhona iy'nkweli zamahhashi, likhulume ngey'nkweli, bese lithi kuvela ihashe elimhlophe, bese lithi kukhona ogibelele lo hhashi ofaka umqhele, bese lithi iBhayibheli uphethe umnsalo, bese lithi iBhayibheli uyanqoba izizwe. And abantu abaningi uma ngabe beyifunda bethi uJesu, and akusuye uJesu. Because the rider of a white horse can easily stray the church. Umgibeli wehashe elimhlophe angalidukisa ibandla. That's why ku-critical ukuthi nibheke lapho eniya khona. Ningixolele bafethu, sikhuluma kanje lapho engikhonza khona. Ku-critical ukuthi nibheke ukuthi amaphi ama-conference eniwakathendayo. Because ukukholwa kuzwa ngokuzwa, and ukuzwa kuzwa ngeZwi. Kunabantu who are exposed to different types of teaching. That's why sooner than later uthola ukuthi they are now beginning to mark umfundisi. Asicabanga ukuthi le subject kayipresent ipresente right. Because they are exposed to many types of voices that are speaking out there. And into ezosenza ngcono akusiyo ama-doctrines achithekele lapha ngaphandle, but the reflections in the way. Because the only thing that brings transformation is reflections in the scriptures. U-Isaiah mfundisi uma ekhuluma le nto ukuthi precept must be upon precept. Bese athi line must be upon line. Kule season we need the correct interpretation of the scriptures. And what is going to cause us to be better is reflecting in the scriptures. Lithi lo ngale ku-19 yinkweli yehashe elimhlophe, kodwa ekhanda lakhe kunemiqhele eminingi. Yayibona manje le phatha? Ekhanda lakhe kunemiqhele eminingi, bese ethi ethangeni lakhe kunethatha ebhaliwe lapho ukuthi the Lord of Lords and the King of Kings. Bese lithi iBhayibheli loyo ungulizwi likaNkulunkulu, Revelation chapter 19. So we need to prove ukuthi ayikho into uNkulunkulu ayiyona ulizwi angasiyona. So ukuze uJesu ayele ngesiphambanweni afumane ethatha isimo somuntu, efunyane engumuntu athathe isimo sobunceku, uJesu had to make a super decision. Yiko uma ekhuluma noPilate athi akekho umuntu oyithathayo impilo yami, kodwa mina ngiyayendlala impilo yami mina ngokwami. Because uNkulunkulu uma ngabe eza qala in the Trinity of the Godhead, akeze kuqala ngoba emkhulu kunomunye. uNkulunkulu operate kanje bathandeka, sengiyafana. uNkulunkulu operate kanje, uNkulunkulu uvela vela operate bobaba. Kodwa meke operate ubaba uyajaja, uyahlulela uNkulunkulu, uyabulala kadlali. He gives life and he takes life. Yilento eshiwo uJob, athi uJob uNkulunkulu uphila, uNkulunkulu uthathile. Because uNkulunkulu operate ubaba bambala, sengiyavala. Yilento eshiwo uJob, athi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. Because uNkulunkulu meke operate ubaba, uNkulunkulu operate awuNkulunkulu ojajayo. uNkulunkulu akamind ukuthi avule umhlabathi kungena abantu, avale kumila utshani. Akamind ukuyenza lento leyo. But isizini yakhe mayiphela kuzi season yendodana, indodana mayi operate, i operate ngegrace. I-grace ithi kulethwe intombazane etholakale iphinga, itholakale enkotsheni, red handed, itholakale iphinga, bese bethi uma ngabe bekhotha bethi kulotshiwe embhalweni kaMose ukuthi utholakale enze lesi senzo, bakathatha akhaphe ngamatshe. But because indodana i-operate njengoNkulunkulu, indodana i-operate nge-grace, athi ngempela utholakele, kodwa uma ngiqala ngibuka nonke nikhona la, nonke niyazana nale ntombazane. Abangazani nale ntombazana baye bathola i-endorsement kulaba abangazange bazana nayo. Meaning, njengoba ningabapristi nje, le ntombazana siyayazi phela ukuthi umsebenzi wayo yini. Kahle kahle le ntombazana umsebenzi wayo ukuthengisa, and njengoba ithengisa, nonke you've had a taste of her. Abangazange bathole a taste of her baye bathole i-endorsement, bekade befunakala la bantu, bekade bathi nami ngiyaya kuleya sisi, bese labo abangazananga naye bathi hayi novaya, kodwa wenze sure ukuthi awubonakali. Indaba yabo seyivela uma sekuletha leya ntombazana phezu kwaJesu, because i-grace iyakwazi ukuthi iyambule ukuthi wobani amaphithiphithi. Listen to this. You see, for us to can see or reflect on a fresh start, we need a seed that falls on the ground and dies. Uthi uJesu nakhuluma nalabantu, oh, nimthulile, bathi ya simthulile, simthula phini. Okay, nimthula phini. All right. So manginibheka nonke la, nonke niyamazi lo mntwana. Amen. Oh, ithi nginifundise iBhayibheli. IBhayibheli imali ithi. IBhayibheli imali ithi ongenasono makamkabi. Alisho lezo lenizicabangayo. UJesu makathi ongenasono, uthi uJesu kini nonke ongakazi wone naye makamkabi. Abahambi hayi ngoba bayizoni, bayazi there's grace for forgiveness of sin. But bahamba ngoba bonke bayazi ukuthi nami I've had a taste of her. Into abaconvictayo ukuthi nami ngiyamazi. Abangamazi lamba bathi kulabangani babo eh ngokushapa mara wenze sure ukuthi abakuboni. So uJesu usho ngesibindi ukuthi mamela la, uJesu usho ngesibindi ukuthi onganasi sona, ongakaze alale nale ntombazana makamkabi. So that's why kubalulekile bathandekayo ukuthi ni-check ukuthi ni-operate kanjani, particularly as Faith Christian Church. Ningacabanga ukuthi as Faith Christian Church you are going to operate like the Prosperous Soul Christian Center. We will always operate differently. And what is going to cause it to be a better church is reflections. Prove a case of Christ in the word as the word.